Jao, stel uch eve veur. Ich bön Ruben. Ich bön Jinte. En ich bön Gus. En ze neume zich de Rebelse Pote oet Gelaen. Mer ich snap niks van dae naam, want geer zeet d'r zo braaf oet. Jao, in de optoch höbbe v'r ouch altied mitgeloupe. En toen hèt v'r ouch die Rebelse Poete, dus vandaar deze naam. En v'r zeen ouch soms ein bietje rebels en tiedes 't leedje. Dat toch waal ein bietje toe. Aha, mer noe lekker braaf. Hey Gus, dich bös altied te herkenne aan deze outfit. Want dich höbs eine grote druim. Ich wil al mien ganse laeve prins waere. En wat höbs se d'rveur gedaon dat 't ooit ein kier geit lökke? Nou ja, ich zit noe in de jeugdraod en ich zèk ouch soms taenge de organisatie van, ja, ich wil hiel gaer in de jeugdraod. Dus ja, mesjien geit 't ooit gebeure. En d'r wilt hiel gaer prins waere, dus ónthoudt dat allemaol. En geer zeet broer en zus. En geer höb ech altied al vastelaovend gevierd, hè? Jao, v'r loupe ech al van baby aaf aan, loupe v'r al mit in de optoch en zo. Dus geer wèt ech wat vastelaovend viere is. Hey, 't leedje hèt Ze trots wie 'ne pauw. Kins se dao get euver vertèlle? Nou ja, 't geit euver wie greuts veer, wie trots veer op Limburg zeen en op de vastelaovend. En dich zuus d'r ouch prachtig oet es 'ne pauw, speciaal veur vanaovend. Jao, ich bön dus de pauw en veer zeen zo greuts wie eine pauw op, jao, Limburg en vastelaovend. En jao, de pauw haet ein vaerke los en de prins haet ein steekske los. Ah, zo zit die connectie. Nou, en ich weit zeker dat de papa's en mama's en alle minse in de zaal en thoes ontzettend trots op uch zeen. Zo greuts wie 'ne pauw. Ze kómme d'raan! Jao. Mit de carnaval haet volges hun ederein ein vaerke of ein steekske los. Dames en here, hie zeen ze veur uch, de Rebelse Poete.